Baghmara along ningkan 78 dokai anta Northern Range asai hem kekim patangtedet. PHC abiri arlo don 6 keche aso atum longle kacherai. Neli kanghu atum pen kacherap ave pusi Nilalung bir asaiphu Nihang Ingti lamklar kachipi. Karbi Anglong Live abirta kelangver abangpi bangphu don aphan setame neli ahin pen arni kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Prime Time abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-iktha birta angton pen. Duarbagori constituency angkang Dolamara along kedo Northern Range asai hem non anta kekim kapatang thekthedet ajok a-inghap heihui ta ingki ingket kecho kethu thupo. KAAC midu kelongnei angbong pen Dolamara Northern Range asai hem ta isi lo. Bonta bangso asai hem kebanthu ong kiru thupo ajok sai klemnolo pusi kedamtang ningkan 78 aphrang pen akimi sai hem kekimji aphan sai dengponlo. Bonta pini arni anta kapatangtedet abangke manghudun meme. Akaprek a-district ahoi along amat lapuson hem ban karjap ham ke therak meme binong. Athe bangso sai hem kimi kekim kapangkre ajok inghap heihui ta karlo kecho kethusi ke-onglo. Birta kelongdun ateng ke bangso asai hem forest asaikam amethang pen amatsi cheklemponlo. Bonta kopi akesung pen tong ahem kapatang thekthedetlo ne chinidunde. Setame thoi a-district asor atum theng nangke-en pathe pen penang atum ke thengpi arong kipi tekang anparta segun arong ajo phirlo kanghu padoponbomlo. আচ্ছা, আপুনি কি পজিশ্যনত আছে ইয়াতে? মই forester 1। Forester 1 ন? হয়। আচ্ছা, এই ৰেঞ্জাৰ কোনে আছিলে? ৰেঞ্জাৰ মানে আমাৰ ACF আছে চাৰ্জত। আচ্ছা, তেখেতে অহা নাই ন? প্ৰহ্লাদ ক্ৰ'। তেখেতে আহিছিলে নেকি? তেখেতে আহে। এতিয়া সদ্যহতে তেখেতে ডাবল চাৰ্জত আছে। সেইকাৰণে বেছিভাগ আহিবলৈ নোৱাৰা হৈ যায়। এইটো আপোনাৰ কোৱাৰ্টাৰটো কোনটো? মই ইয়াতে আছোঁ বৰ্তমান। এইটোতো ভাঙা চিঙা আছে দেখোন। হয়, পুৰণা। একচুৱেলি কোৱাৰ্টাৰ নহয়, এইটো কিটচেন আছিলে। বেলেগ তেনেকৈ কোৱাৰ্টাৰ নাই কাৰণে মই ইয়াতে আছোঁ। তাৰপিছতে প্লেইনছৰ মানুহ বহুত সোমাই পেলাই যে কাঠ চাঠ ফালিব যায়, গতিকে সেইবোৰ ষ্টপ কৰিব নোৱাৰে নেকি ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টে এতিয়া? মানে সেইখিনি চেষ্টা কৰি থকা হৈছে। পেট্ৰলিঙতো যোৱা হয়, আমি কিছুমান চিজ কৰিও আনিছোঁ। তথাপিতো একদম মানে কণ্টিনিউৱাছলিতো কৰি আছিলে নহয় তেখেতে? আগত কৰিছিলে বুলি শুনিছোঁ, এতিয়া সদ্যহতেতো নাই। গছ গিৰাইছে, হয়। চেগুন, সেইটো মানে হেৰি কাঠ যি হেৰি কি বুলি কয় এইটো, খৰি যিটো কাটিবলৈ যায়, সেই সময়তে চান্স লৈ পেলাই যে গছ গছনিবোৰ একদম কাটি দিয়ে, সেইটো কিমান? হয়, এই প্লেইনছৰ ছাইডৰ পৰা কিছুমান মানুহ যায় ঘৰ শুকান খৰি আনিবলৈ। তেওঁলোকে মনে মনে তেনেকৈ গিৰাই থৈ আহে। মানে গছ, মানে ফৰেষ্টৰ যিটো গছবোৰ। হয়, হয়। এইবিলাক Chethanponme bangso asai hem kedamtang Karlitang Joysing Bey, East Division DFO kikhibom ahutsi asai pangcheng tekanglo. Bonta pini alangli pirthe pen che-o tekangdet aphi ta patang thekthedet ke ningduk meme. Lason thakthaksi halapu sai hem along kebikok Bolero amotor ta kaheno kaselamledet ajok kedamtang ningkan 2 sose pen lapu amatsi koikrailo. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Kopili constituency angkang Harlong Abi mate Sildubi pu arong along kedo PHE aso abari along saikam atum kachelang kapangkrevi ajok don 6 keche aso atum longle kacheraiji aphan kabor-i. Karbi Anglong District ahempi Diphu rongsopi along Civil Hospital kedochot ke chokche. Diphu rongsopi pen angtan atok anu ajo kedo ongdung arat atum akhi adat kadure kesodet apor ahut menmen Diphu Civil Hospital kevanji aphan thedung akesung dokok titi pusi akesung pen kapajokponji aphan mathaponlo. KAAC pen lapuson akesung kapajokponji aphan a constituency tin along ta joike pen se kachelang longji aphan pura Public Health Center pen danglok Medical Sub Center kipipon dolo. Lasonsi West Karbi Anglong Kopili constituency arlo kedo Harlong Abi mate Sildubi pu arong along aso Public Health Center kipipon dolo. KAAC lapen asaikam atum kachelakha ponpe lapen kapanong ponkuk ajok PHC alongle adung arai kedo arat atum longle kepettot staff quarter kaheno boundary wall kavedet pen monit bi chainong chelong kelut longjam ajok hospital along se kachelang adim ta kaveve adim hini bichom manver. Lasonsi se kachelang arat atum aphan ingprim kipi apor ahut ta ahem barak thang alongsi saideng nangkoklo. Lapu-an angdeng kelerok anchot ta kalilang, Karbi Anglong Live pen kahumri dam ahut kethekdam long ateng ke don throk keche aso atum PHC abari kacheraidetji aphan kabor-i asai kedengbom ta do. Lasi bangso aphuthak arpu kedo atum KAAC atangka panahok chotche ra bangso se kachelang ahem aphan ta ardi pipon asonte se kachelang avarsai mesen pen longrinti-ji pusi inut banghini cheroktok arat atum ningje rinti. এই হস্পিটেলৰ মাটিত ইনক্ৰ'চ হৈছে বুলি শুনিছোঁ, কথাটো কিমান সত্য? এইটোতো আপোনালোকে দেখা পাব, সেইফালে আছে ঘৰ ইয়াতে। পাঁচ ছয় ঘৰ কি, ছয় ঘৰমান আছে আৰু। হস্পিটেলৰ মাটিত বহিছে? হয়, হয়। এতিয়া তেওঁলোকে কোৱাৰ্টাৰ নবনা আগৰ পৰাই আছে বুলি কৈছে, তথাপি সেইটো মানে হস্পিটেলৰ বাউণ্ডেৰীৰ ভিতৰতে আছে আৰু। ছয় ঘৰমান আছে মানে। ছয় ঘৰমান? হয়, হয়। কি সম্প্ৰদায়ৰ হ'ব পাৰে? ইয়াতে বিহাৰী মানুহ তিনি ঘৰ, চাৰি ঘৰ আছে আৰু মুছলিম মানুহ দুঘৰ আছে। Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Nilalong Forest Beat asai hem along neli arpu nangdenglo pu pen non an bangphli thengpi kanghu atum aphan nepsi hem kangsam pabenglo. Lapen rong throksi ra kethom athengpi kanghu angbong pen phan throknerkep anke nepdunlo pusi Beat asaiphu Nihang Ingti pherangke amei along pachinipon. Hor junchot pen methang asai cheklemkle lapen kanghu atum pen kacherap do pu neliphan paper media along akoi kevan ke ahok kali. Lapen laso aphuthak ningdukpik an pusi pini Nilalong Beat asaiphu Nihang Ingti pherangke amei kepha ahut lamphlar chipipon. Pherangke amei along alangli kaningje ateng ke lahaihui akanghu atum pen jongsi neli hor junchot lapen kacherap do pu asonte neli nonpu anta kenep long avedetji. Athe neli kedamtang ningkan 2017 aningkan ladak sai arpu nangtanglo pu pen ke non an KAAC aphan sika lakh throksi amidu palongpilo. Kanghu atum jongsi neli hor junchot lapen link do asonte neli nonpu anta kenep long pu avedetji. Athe neli dak kejoin 06/09/2017 pen nonpu an duty keklem lok pensi neli council aphan revenue ta 7 lakhs an palong-iklo. 7 lakhs a revenue collect pi-iklo neli. Neli phrang Osin Jyoti Bora kedo ahut sai hem along file pen danglok ajat ason ta ave. Lapen neli vangdet pen methang jongjong abainong atangka pensi lahai file, table, chair heihui setame chenamlo. Ante laso aphrang ke laso office along thangta ave ya tari pu nangli pamuk ningje. Laso aphrang komat a-beat officer si kedo? Laso aphrang abang ke Osin Jyoti Bora. Ke alangli kedo ahut abang ke lahai thang systematic thangta ave. System thangta ave, paper ajat ave. Non alangli ke nasi do-ik bom. Neli ningkan phli angbong bangphli thengpi kanghu atum aphan nep ingnangsi hem kangsam pabenglo. Lapen non kanghu ponbom atum aphan pini penap angbong FIR pidamji pusi Beat asaiphu Ingti asangho pachinipon. Alangli kaningje thu ke non an neli kedobom apor ahut rong throkkep ra kethom athengpi kanghu angbong pen phan throknerkep an nepdun longlo. Lason thakthaksi Osin Jyoti Bora kedo ahut pen neli kephodun ahut an rong 102 angbong pen phan phlikep an ke nepdun longlo puta Beat asaiphu Ingti asangho pachiniponsi neli keneptang an athengpi batai hini lo auction kipitang pusi pherangke amei along pachinipon. News report, Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. Nilip constituency angkang Nambor pen Koilamati adak PWD, BBDC kaparlo atovar kacheleng karlengnei a-arleng Phelangvang Chompu along tovar kaheno parpik ajok Koilamati KSA aro atum sangti arlong keroiver atum aphan kachiningri atengsi tovar kaheno adim an sangti arlong kethok asai kedengpon. Nilip constituency angkang Phelangvang Chom arleng pu kachethang klong do. Lapen labangso arleng dingpik tovar karleng anta kalilang, atovar ta kaheno, lapen tovar kevak ke-ong parpik ajok gari motor kacheleng atum arleng ta parlu un-edet titi. Bangso ajok arleng beran athu nangchiruijuipo, kachingkoi ahir kangtang rak ta abatai penang an dolo. Bonta lapuson akesung rat atum kephonang dokok aphi ta PWD asaikam atum ketheklongle, karjulongle ason ano kachedendundedet ajok labangso arleng mate tovar nonpu anta selamledetlo. Bangso ajok rat atum kesung chechak nangbomlang. Non malom arve kejang penta penang an arat atum kasiksak dolo pu abirta arjulongsi Koilamati KSA aro atum tongsekot pen adim along an humri damsi Koilamati ahavar malom pen sangti arlong keponver atum aphan chingki chethandunsi dumper hum ingkoi alongle pathokponsi JCB pen pacheklamponlo. Labangso atovar kaselam along Koilamati KSA aro amaiphu Raphael Terang, chunbang Samuel Phangcho, ari sangho atum Dinesh Bey, Prodium Tisso, Devin Teron, Elvin Terang, Stephen Bey atum labangso atovar kaselam ahut kacherap cheto pidunlo. Bangso aphuthak tovar kacheleng arat atum keklem kachepaduk atum aphan kurvangthu lapen kachoro pajirpon. Nilip MAC constituency kacheleng PWD atovar ke selam pameka keder ajok kaheno joipik. Lasi non aphong selamji pulote mesen pen klemponvek nangji pusi haladak arat atum pen KAAC kachariponbom asong japo atum aphan kachiningri padopon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Den Arong Sports Association kapinkhat ateng Donghap Sports Club patirpi ponsi Inglong ahavar along Cluster Club Football League kachepate pangcheng pontanglo. Karbi Anglong Sports Association ahin pen thangnat kapinkhat avepin pusitame Den Arong Sports Association atum patirpi ponsi Longpli kapathu aklam along DSA Greater Cluster Wise Football Club League kachepate kechengsi Longpli kapathu aklam along isivet apor lapen arni kehotpon atengsi pangcheng ponlo. Donghap ahavar jasemet Inglong arlok apirthe along setame lapuson aron atang ateng pen kachepate mate ajat kapathu ahin setame pachetak ponlong pame avepin lang pu ajok kadokave alam ardi piponsi DSA amaiphu Dhorom Kro pen VDC chairman atum Donghap Inglong ahavar Cluster Football Club League biponvek nangji pu kapinkhat atengsi kedamtang Paipai niphai thomkep arni Donghap kapathu aklam along kechengsi Mongve FC pen Lang-etso FC angbongsi chedai ponlo. Greater Club League, labangso Club League ladak Inglong ahavar along nangkebi chenglo. Alanglitum ke labangso ahavar pen ke kaprek kepathu asai seme alanglitum lapuson tournament bilongle pinlang. Lapen penang 2020 alanglitum kebi chenglo. Lapen coronavirus labangso COVID-19 atomon langno kangdang kring pusitame ilitum ladak Den Arong DSA alanglitum meiphu pen chenglong alanglitum chepaduk chepalaksi kepathu ahin sitame paphang. Ilitum kabor-ipon aphrang pen ta avepin lang, lason tha khela mate sport lason kebi, lasi non ilitum aphi mate ove kimi atum aphan kepachingthur pon thekji mate ansose angsong kepaledun thekji aphan ilitum. Pek chorolo, Karbi News Live atum sitame ilitum penang Den Arong Sports Association amra Club League bangso cluster 4 along nangkehumridun thek apot. Lasi ahoklo penang aningkan ke pirthe ka-om proof COVID-19 mate coronavirus abemar ajoine nelitum apor ateng pen Den Arong Sports Association Club League abang ke bipo dekhe-detlo, boiphak pusitame nelitum a-committee pen nelitum chingvai chingsaisi nelitum penang puthot sitame nelitum mane cluster hoi sitame league abang bipo nang pusi nelitum kedamtang Bhumguru arni si nelitum bangso arni thik ponlo, lasi pini irui anchok pen pini abangke nelitum cluster phli thaklo, athe nelitum Den Arong Sport Association under along nelitum club abang abangke club thomkep ra phli an do. Lasi nelitum elongvet a-field biponlo pulo tangte nelitum chiklo jonthom jonphli lason si arni an det iti. Lasi nelitum mathalo ako haladak Den Arong Sport Association ipathu aklam biponlo pulo tangte nelitum je audience sitame nelitum Den Arong kepathu aklam abangke audience dopikpik ajoine nelitum lasi ajoine lasi corona virus pen ajoine lasi nelitum abang abangke cluster akhela si biponkok. Labangso football kachepate kangpu asai kedengpon ahut alohi aman pen Dhorom Kro pen VDC chairman atum ta chetongdun. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Chorolo nanglitum aphan apor kachipi pen birta nangkelangdun apot. Pini abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, ajo keme.